Africa Live, Africa Plus, amahoro kuri mwese. Kaze mu kiganiro 4S, mukaba muri kumwe na Shenge Nice Giselle. Uno munsi rero tukaba tuje kugira ngo turabire hamwe ku rutonde rwashizwe canke rwakozwe na magazine Africa First rw'ibisagara ushobora kugenda kuryohererwamwo canke gutembereramwo ukaryoherwa. Ni ibisagara 25. Turahera ku mwanya wa 25, hari Hargeisa muri Somaliland. Ku mwanya wa 24 ni Agadez muri Niger. Ku mwanya wa 23 ni Windhoek muri Namibia. Hama ku mwanya wa 22 ni Oran muri Algerie. Ku mwanya wa 21 turabona Tunis muri Tunisie. Tukabona na ku mwanya wa 20 Cotonou muri Benin. Tukabona ku mwanya wa 19 Gaborone muri Botswana. Ku mwanya wa 18 haraza Casablanca muri Maroc. Tukabona ku mwanya wa 17 Addis Abeba muri Ethiopie. Tukabona Accra muri Ghana ku mwanya wa 16. Ku mwanya wa 15 hari Johannesburg muri South Africa. Hama ku mwanya wa 14 turafise Kinshasa muri DRC Congo. Ku mwanya wa 13 turafise Dar es Salaam muri Tanzania. Ku mwanya wa 12 ni Harare muri Zimbabwe. Ku mwanya wa 11 ni Abidjan muri Cote d'Ivoire. Top 10 rero mwibaza ko ari ibihe? Turabona Zanzibar muri Tanzania, turabona Cairo muri Egypt ku mwanya w'icenda. Turabona ku mwanya w'umunani Nairobi muri Kenya. Ku mwanya w'indwi turabona Luanda muri Angola. Ku mwanya wa gatandatu turabona Maputo muri Mozambique. Aha rero dushitse ni muri top 5. Muriko murumva iyo turiko turaja, mwe muriko muriyumvira mutararaba, mwiyumvira ko ari ivyahe muri top 5? Tugira tugende rero ku mwanya wa gatanu. Ku mwanya wa gatanu hari igisagara ca Alger muri Algerie. Ku mwanya wa kane hari igisagara ca Chefchaouen muri Maroc. Ku mwanya wa gatatu hari igisagara ca Cape Town muri South Africa. Ku mwanya wa kabiri hari igisagara ca Sheikh Zayed muri Egypt. Ku mwanya wa mbere rero hari igisagara cahe? Ku mwanya wa mbere hari igisagara ca Kigali mu Rwanda. Nico gisagara ca mbere gitangura kuri uru rutonde rwakozwe na Africa First. Nkaca nibaza rero, mbega nk'Umurundikazi jewe nkabazi yuko dufise ibibanza vy'iratiro vyinshi, dufise ahantu umuntu ashobora gutemberera, kanatsinda dufise n'ikiyaga ciza, Lac Tanganyika. Tukaca twibaza, mbega muri ibi bisagara 25 ku mugabane wa Afurika, Uburundi ntiburimwo? Bujumbura ntirimwo? Ko dufise ibibanza vyinshi umuntu ashobora gutembereramwo, canke umuntu ashobora kuruhukira, canke umuntu ashobora kuryohererwa n'umuryango wiwe? Mwebwe muri commentaire muvyiyumvira gute? Canke mwoba mwiyumvira ko bisunze iki? Kuko iki kinyamakuru, iyi magazine, ntishobora kutwereka neza ico bisunze kugira ngo bashobore gutora ibi bisagara 25. Wewe woba wibaza yuko boba baravye iki nk'uriko aradukurikirana? Merci. Africa Live, Africa Plus.